National Social Worker Takhuk David Murasing social media ni bisingtwi daily daily no je sakmari tongmani je bo himwi Delhi o thanai Tiprasa rokni bai kok sanai hinwi. Delhi o yakung bai mui khanani abo hai uansukmung borokni bwkhao phaiya, chini a uansukmung bo share khaimani. Middle thang, middle. Social media ni bisingtwi tini ni simi Rajbari o habwi Bubagrani thani asirwad nawi hamari nawi tai nokni thani. Aste, aste, aste. Turuk, turuk, himlari kisa. Hamari nawi akoni bodini lamrina chengkha Uttor Gate ni simi tabuk. Abo kola don bo lama o lama o himchwrwngwi rohor chwrwngnai chini borok gwnang Mevar Kumar Jamatia sir, tei borok gwnang sir song tongo chini o jaga no chini mangpili bisingtwi norok srai srai nugwi manai. Tini ni simi lamni kha buphuru thang songno buphuru tabukno saimaya lama o satung watwi manjaknai thanai yakung dogra chawi himwi thanai abo swk uansukmung kotor kolponao khaimaya amo ki itihas swijakna rok tongkha norok bo. Norok uansukwi naidi, abo hai uansukmung joto borokni bwkhao phaiya kho, tabuk sano tei ang cherai thangchini ang to nukya kho, puila mono Tiprasa bwsa wngwi, chini o hani Tiprasa bwsa wngwi, borok abo hai uansukmung naharwi yapri semani wngwi bo manjui tongwi norok Swrangchati TV channel bai chwng yaphangni simi buchuk phunuknani chai tongwi tongo, chini koktwma phunuknai rok bo thangwi tongo, boni ukulok ukulok chai tongnai, hambai. Tei chwng kok salai sinai je borokni chwng aswk lok laiwi tongmani aswk bwkha swrang lai tongmani. Aswk jora no. Aswk bwkha swrang kaiwi yapri salaijak, chwng kok salai sinai. Sir, nini o je uansukmung bahai khe, bahai khlaiwi himwi tini o somoinani Tiprasa rok bagwi kok sanani samani. Sir, nini abo bo bahai uansukmung kusung thangsoi nungo. Uansukmung ekta no Tiprasa no phiyoknani. Uansukmung ekta no Tiprasa no phiyoknani. Tiprasa 75 bosor yoksama nukliya, yoksama nugwi. Hare khe ba yoksama nugwi thwi khanani. Hare liya khe ba yoksama nuknani lama phano swnamwi klangnani chini future ni bagwi. Uansukmung aswk. Hwnkhe sir, nwng abo bwswk din rogo thangwi soinai, mane bahai ma tong? Amano first time aboni bagwi ang predict khaimaya koisi. Predict khaimaya. Hwnkhe sir, je accord wngmani kokno jotono salaio, Tiprasa rokno sunglaio. Chini bagwi hamkrai wngnai accord je wngmani khe tabuk sak jora to implement wngya kho, abo bo sal brum brum no nuku nuku, buku buku khwnao hwnkhe. Khe abo o je a accord bai obo nwng je himwi thangmani tamo relate tong? Accord jodi Tiprasa ni bagwi khai hwnkha khe, ang tabuk accord ni bagwi himwi tongmani Tiprasa ni bagwi khaio. Relation kaisa no Tiprasa. Chini joto ni thwi Tiprasa, joto samung no Tiprasa ni sarthe khaijagwi tongo. Hwnkhe tabuk borok rang nwng tabuk o jaga thangkhai puila sabai malainani hwnwi chong. Ang to Prime Minister, Honorable Prime Minister no malai mantang malai. Abo to borokni bepar, kintu ang memorandum submit khainai as a Tiprasa, as a Indian. Nini memorandum. Memorandum ang ulo memorandum demand to agi sin tongo. Tiprasa ni demand separate state, Greater Tipraland, Tipraland. Tiprasa ni agini demand illegal migration no detect, deport, detain khainani. Hingke tabuk borok Tiprasa accord goseka, kintu borok tak ri miya kho. Hingke omoni issue tei to issue kwrwi. Hingke Tiprasa ni somosya ni somadhan, permanent solution, obono. Belai kheno hambai chini borom gwnang Da David Murasing no chwng tei khoroksa chini social worker dophani bagwi Kumar Jamatia bo sir bai bo chwng kok salainai. Isara khaira. Nono bo haino hai lamsogo chini Swrangchati TV channel o. Chini borom gwnang takhuk je o hai je kaisa naharmani je bini a decision nini motamot bahai? Belai khe hambai, puila ang boni bagwi surinai. Chini David Murasing, kaisa kwthar chwrai, dynamic leader, energetic. Hai mano boni uansukmung, abo boni byaktigoto ya. Boni uansukmung Tiprasani 16 lakh Tiprasani uansukmung uansuk tongo. Chwng joto sai mano, chwng yoksama manliya, chwng onek bhuktobugi chwng sai mano. Chwng kwbangma party khainai lekha. Puila chwng Congress khai lekha, 30 45 bosor, chwng CPM khailaikha 30 40 bosor, tak chini borok BJP khai tongo. Bangma chini borok thwngjagwi tongo. Phiyaba chini borok yok samani maya. Chwng nugwi tongo chini Tipra thansa kwrwi, chini nahormung thansa kwrwi. Aboni bagwi chwng ektani karon hoite chwng haino achuk tong chwng jekunu kamno chwng success khaimaya. David Murasing khoroksa nukha, ang agini kok wngkha sana muchungo, jokhon te 2015 16 rogo bo gram rally khlaikha. Abo jut IPFT ni bo leader. Jut IPFT bo gram rally khlai prai 3-4 mas bo gurikha. Sara Tripura bo campaign khlaikha. Ekta nahormung separate state, Greater Tipraland twi bo prai 4 mas hai bo gurikha gram rally. Oboni tamo second part movement. Bo saimano boni wansukmung, jotono borok support khaio. Abo belai kothin ni bepar. Tini Agartala hoite Delhi. Abo haini kok bai samano kintu practical o belai abo kothin tongo. Phiyaba chwng boni mang chwng surinai. Boni yak bising twi phano chini Tiprasa mwthangjak sithung. Chwng jotono bono support khainai, bono mang surinai, bono chubachu khainai. Aboni bagwi tini ang belai kheno tongthokjak kha, ang bo khoroksa bekti Tipra dophani mango, kaham le uansuk tongo. Chwng bo haino joto chwng sigo, nugo, phiyaba chwng samung theba maya. Abagwi tini chwng thansani bisingtwi chini Bubagra netritwe chwng tabok tongo. Ang kha o chini accord borok chinta khainai. Abo chini issue tongo, bo sai tai kha chini David Murasing. Jotono sigo, abo sajaknai kok ya. Chini buktobogi chwng chini birman, chini begatani, abo tabokni simi ya. Aboni bagwi tini omo hai wansuk thuk, tei wansuk chwng support khaito. David Murasing ni bagwi chwng surinai. Jotono